damit na mabaral masuk sa lupa. Sino ba? Si Gutierrez, kawalan. Tapi sama. Bagus sangat tadi. Lumer ngayon, right sa Manalo, 3 points. Jersey number 22, 7-27. Publikasyon, Salunga balik, distribution, dan Salunga bumawi ng brace. Sabi na yung katawan ng jersey number 3. Number 2, binigay ng publikasyon, binigay kay Pogi. Yes! Okay, all these. So Pogi ha. Gutierrez drives, pasa. Tuloy na ng 2 points. Jersey number 22. Sabi mo ko, Cherwin, ikaw. Right out. Sinasabi ko, these 2 points. Ganun na magkaulo, bisisi na. Gutierrez. Pasok ang Cabral, takes. Cabral drives. Oh, nabiling ka ba rin? Sumobra yung set mo. Tatayo na nga ako. Binibidyoan kami hindi. Binidyoan ko kayo, nainis ako sa inyo. Ayan na. Hilit ko lang. Sabi ko para makahilat yung ito eh. Gary, pasok kay Liope. Liope naman. Sumoy. Hindi ka nakakabinidyoan? Meron naman, kaso nawala na. Teka lang. Gutierrez drives. Ay! Matakay. Kinari. Ay, kinari. Ay, oh! Ibang Gutierrez to Salunga pa rin. Salunga. Wala makakulap. Oy, 3 seconds violation ka dyan pa rin. Ka. Ay, nasa ilalim Yun mo. na. Isis na ng garula. Tumoy. Gutierrez, pwede mo. Ay! Yun daw, pero outside. Wala pa nila. Okay, daka. Sabihin sa amin, guling. Gutierrez, Ibarro. Salunga. Salunga drives. Salunga for the number. Samurai. Outside. Ball na ng clear ballers. Dilim ng kwan. Ortiz, Tumendope. Malubat na rito, hindi ko alam kung makakatapos. Obligasyon. Obligasyon sa mga Ortiz. Move back. Kita nyo yun? Kita nyo yun? Ayan ang Ortiz. Still ball. Foul. Foul at jersey number. Tumendope. Prime nila Magic. Binador ang kanyang Ortiz. Obligasyon. Sinasa kay Ortiz. Obligasyon na tumoy. Sa kanya na. Foul. Ganda nung lineup. Salunga. Pasok ang Pura. Sablay. Nakuha kay Liope. Liope, obligasyon. 2 points. Ito ang matangkad yan. Wala na pinakakot na yan. Ginamit ko. Binigay na kay Gary. Gary flies. Sablay. Kay Liope. Pasok Gutierrez. Pagkakaya ko lang mamaya. Alam mo na. Ay! Kaya pa. Gutierrez! Ayun si Salunga! Uy! Nakali ka ba eh! Sayang. Isabel kay Liope! Sugari! Ay! Sayang. Obligasyon! Sabi, obligasyon pa rin! Ako rin may ikaw! Gutierrez! Grabe naman ang mga batang to. Gutierrez! Salunga! Grabe ka! Sinabi ko lang. Salunga! Gutierrez! Gutierrez naman ka rin! Sumira! Pow! Nasa basket para kay Gutierrez! Para Gary! Balik nila! Kabanyero ay na! Kabanyero pa! Nice! Kabanyero sa ilalim! Nakabit! Nakalipit! Go, Harold! Nice, Harold! Ayan si Malipit. Ayun na, pakain mo na lang pa rin. 2 points.
highlights mo para sa kalaban. Compañero. Manimik ka na dyan, inigo. Viene Pérez. Pérez señales. Recapete. Sablay. Recapete para el campeón de Nelson. Japón. Buena Arts. Ay. Game Iba. time. Classroom. Malili. Naku, ba't binibidyoan mo yun sa kalaban? Malili. Nukira. Pase to boy. Pag mag-goal ka na, lapit sa'yo kalaban, tipasin ng highlights. Gago na yung Isip sini. ka? Hindi ah. Compañero. Dapat na nga kasi to. Kaya Pérez. battery. Soy la frente. Sablay. Talungan de Sitibol na. Ay! Isa pa, Dibo! Alternativas. Malili. Social eh. Malili. Tasagasan naman. Go, Harold! Malili pa rin. Ay, loban. Whoops! Bigo! Uy, ang ganda! Maliit! Sablay na naman ni Dalibas. Dalibas muna na! Naman ni Perez! Perez ah. Tawag na pere. Eh, ginigil. Perez pa Go, rin. Harold! Tibo! Tibo! Perez na loob! Foul! Foul ang jersey number Ginigil mo, hindi siya nakakashoot. Reset 40, Dalibas. Tama ba ako? 40, hindi 40. Ate, Dalibas. Two free throws para kay Tibo. Ano daw? Lahat na awat mo ah. First throw sa Isa pa, Dalay. isa pa, isa pa. Tasan mo, Timo. Isa pa, isa pa, isa pa. Second throw para kay Tibo. Ako na hindi naman nakakashoot eh. Kawawa naman yung sinelas mo, boy. Basket. Hindi naman nakakashoot. Binibidyoan mo lang ah. Yan ang kapatid na siya. 2 points. Nelson, kapatid Rick. Gulat na lang kami, may mahigit na si Miguel. Oh. Meron na nakita isa. May nakita isa. May nakita isa. Bulat na. Outside si ball. Maraming may ballers din. Maliit Vicks. Maliit drive. Side saving mga sablay. Nakawalik kay Reo. Dinasagay ni Caprese. Go, Miguel! Sablay. Nakawalik ni Caprese. Caprese. Pinasa tinira ka na. Sablay. Nakawalik si ball. Laki. Sablay. Ang laki ng Isa pa, ball. Dibo! Dibo! Sablay pa rin. Nakawalik na Dalibas. Tumalitik. Ayan na. Malitik. Malitik sa lupa. Release round. 2 points. Si Papo, di lang. Pre, yung para sa isa. Go, Harold! Ayan na. Si Perez. 28 seconds. Guerrero. Guerrero. Release round foul. Foul and jersey number 25. Nelson. Bidyoan mo. Second personal foul on Nelson. Bidyo lang po. 30 foul para sa Hearts. First throw para kay Guerrero. Bidyoan mo ah. Kalma, kalma. Beng, beng. Sabi yung nalay. Hoy, ano tawag ito, Dre? No count. Isa pa. Hearts. Layo ng ano niya oh. Second throw. Shoot pa din yan. Nakalimutin. Ito na lang iko-compile kung hanggang malubat. Sige. Highlights ng referee. Kaya to. Highlights ng referee. Malitik. Whoop. Pass kay Dalibas. Dalibas na labas. Tumira. Sablay. Nakakalimutin. Laki kasi na ito. Pass to Perez. 5 seconds. Recapete. Tumira Perez. Nice, Miguel. Sumarin. Naglalag na. Wala. Binigay sa minit. Obligasyon. Sablay. Salungan. Oy, nabinit. Nakakuha ni Salungan. Ay, naka... Wala kang nakita, Tia. Ayos ka ah. Ano? Kasi ng highlights siya. Ito rin si Wala, Ortiz, wala madami kang din to. binidyoan. Reliope. Sorry, Sumarin. nakatawaran niya na ako na wala yung... Sayang. Ay, ako na yung obligasyon. Tumira. Go! Kasi parang obligasyon. 122. Right now.
Basket, parang may obligasyon. Cabral. Sa Luka. Tumanibig. Tumira 3. Pasok. Sablay. Lamani. Ilan natin sila yung mga Diba, sablay. Kaya hindi ka nasablay na ako ng Ortiz. Ortiz, obligasyon. 2 points. Wala pa na itong kwenta. Laki nila eh, no? Malilig. Ganda, oo. Grabe yung mga three skills. Nice! Ganda ng dribbling, ha? Dribble ah. Malilig. Yung dribbling, no? Pagkikir mo yung kalaban, te. Uy, ang ganda na kami dito shoot, pero foul. Ay, ang tawag mo rin. Mabilis, 2 points. Turbol eh, no? Malilig. Hit mo talaga, Gori. Sakuragi! Sarang Seluma. ganon. Sablay, ako na Ortiz. Kita na. Kasugali. Ay, natapilo! Saban. Natapikol. Patikol. Nagpatikol. Dito, Cabral. Malilig. Happy yarn? Happy nyo, ha? Malilig. Pwede na shoot. De La Cruz. Saluma. Sablay. Lawan ni Cabral. Basket 2 points. Nasisimba ka ba? El Lope. Angry Bird. Ugali. Nasisimba ka? Simba, Ayan, kanina Ugali. lang. Kanina lang. Nasabit. Lawan ni Cabral. Ano mo, di simbahan? January 5. Simbahan yan. Gago. Cabral. Gago to. De La Cruz. January 5, anong petsa na ngayon? January 5. Malilig. Steal! Wala yan. Malilig. Lesa. Sablay. Galing! Sino yun? Si Garin? Gali. Tumira. 2 points. Galing ni Garin dun, oh. Ditches. Cabral. Nagawa ni Garin. Garin. Masakit. Obligasyon. 2 points. Ang galing! Ay, sexy! Saluma. Ano section mo? Saluma ulit. Saluma drive. 70-80. Lesa. Foul. Talaga nito. El Lope. Ay, Kayope! Tama. Lawan ni Cabral. Tumanibig. Ay, binawal pa. Outside. Bola ng Green Waters. Ah, wait, naklase niya sila. Gali. Cortis. Pa siya nag ano? Tumalbasa. Nalapit. Lawan ng Ortiz. Pili na shoot. Gali. Nalapit. Gali. Dinay ni Ortiz. 2 points. Hindi naklase niya sila dito. Ito kasi ano? Ano ba yan? Kanya ka din. Yung Lagaliaso. Malilig. Yung malaki. Right. Ito na lima. Sablay. Lawan ni Pakita ko na kayo mo ah. outside. Hindi ko kilala mga Table. Tangina, bola ko pre. Lalagay ko ng bag ko. Malilig. Tumabra. Ano naman jersey? Nako? Basket 2 points. Ilalayas ka ba? Hindi, pampalit lang. Ito yung pinaka. Ito yung pangatlo. Pangatlo, ito pangatlo. Basket 2 points. Ito kami ng second Abra. third place. Di ko alam to. Sa mga speed, sa mga yards, sa balay, lawan ng Ortiz. Direte Garin. Ilan? Aha. Foul. Pre. Yumon. Sino ba, Maure? Sa luma? Mamaya mula ka dito. Ate, o dyan ko yun yung half time para sa'yo. Ah, okay. Balik lima. Gutom ka na ba? Balik lima. Kaya di ko gumamit. Kinasa. Boy, Miguel. Kinasa, lapit yung kawin mo na. Medyo mo na maawa ka sa tropa mo. Maawa ka sa biikot mo. Nice, Miguel! Kayo! Ikaw, Miguel. Hindi ko pa nabibigyan. Ulit-ulit, di ba nabidyoan, Miguel? Ulitin mo daw! Madami na ako dyan. Oo, dami. Oh, marami na, sobra na. Tama-tapat na nga eh.
Kausap. Tibas Miguel. Ayun na. Galing sana itong nag-pre-pre, pilit na lang. Memory na, ay! Ayun nga, ay. Ito yung mga kambing yun. Go, Caballero! Sabi na. Lang nagawa na ng play. Videoan mo na. Sarili na lang. Ako talaga. Uy, walang commentator. Kung yung pasa ko, ayaw nga nila mag-set eh. Go, Caballero! Ay. Oh, huwag mo na daw pilitin. Ulitin mo daw. Ay, shit. Gago talaga. Ilan din ang video. Kami sa bote. Sayang. Bigyan mo. Highlight na. Ivan! Ayos ka na! Magtatalon. Kung may hindi na si Miguel. Hindi na, tatlo na. Okay na daw yan. Videoan mo na. Kikibag. Wala problema sila, Arch. Reka Prense. What's wrong, bumawi? Bawal ba yun doon pag nag-gaano ako? Ibang pre ako. Binalibag ko lang. Pero score yun. Bawal. Paano pag pinatama ka sa ring? Nabidyo ang taga ng batang. Bumalik ka. Pero pag sinadya ko ng iba doon, sumama ko. Gutierrez. Tumakbo ka kagad. Yun na yun. Raboy. Ang ginawa nun? Paano ba dapat yung kasama? Saluma. Saluma Sablay. Galima Sablay. Kasi ginawa nun. Nag-ready siya. Nice! Ang dami na doon sa ilalim. Ay, pa. Ipilit! Ayun ka. Two points, jersey number 4. Kala ko mabasa, hindi ba ako makapiyan? Okay na talaga dito. Malibig, two points. Siyempre, masakit. Kaya ka na. Laki na rin. Sabi backward. Foul, on jersey number 4. Malibig. Wala ako Paul na eh. Ay, Paul na nga pala. Merci. Mababa. Paul. Number 4. Saan dyan? Number 2. Maputi. Under nakaputi. Taas ka na naman ako nito. Sablay. Isa pa! Isa pa! Smile. Si 124 problem na sa'yo. Yun, yung wala pa Tawagin mo sa wala na. Tumawad ulit. Walang tatawin! Pero points yun. Hindi? Malibig, Gutierrez. kasi tumatakbo agad eh. Ano yan? Sa kalaban dapat. Ay, Saluma. uy, hindi. Sablay. TV yung baka yun. Ito, Casimiro. Saluma. Saluma lays it up, 2 points. Caballero. Another ball. Nabitawan. Outside, St. Paul. Here's number 4. Caballero. Caballero. Next to shoot. Reka Prense. That's 2 points. Highlight! Highlight! Kobe! And Gutierrez. 11 points na. Lays it up, foul. Foul on. 18. Kibo. 7 personal foul on Kibo. Tebow. Warning for penalty. Ganda pa ng word, Tebow. Sarap mo ka. Nice, Tebow. Ay, ba't Malibig.
Vivo, compañero. Nada me que Maniplik, si Maniplik. Tuvieron tirasan ka lang sa Gutierrez, Suboy. Pasok kami bukas, pang umaga ko. Reka Frede. Kulang! Hop, mahal ka ngayon, Gutierrez. Nice one! Yes, Melody. Busin niyo phone niyo para matik. First personal foul, Gutierrez. Penalty. Dalawa yung mga gusto para ngayon ka Frede. Sibono ka sa gitna. Sablay. Segundo, para ngayon ka Frede. Coach. Sabi pa rin, lalo na nawal Maniplik. Wala ka dyan. Maniplik world jumper. Sablay, nawali na Libas. Libas, Suboy. Pamis, pito eh. Wala pa tinitingin niya, pare. Iyan niya. Hoy, ang galit na rin ng Dennis. Hoy, nagtawag. Tawagin niyo pare, sayang. Sumobra. Ayan na si Gutierrez. Hoy, Caballero. Huli. Ayan na, galit talaga. Sa luma. Tuboy. 55 seconds. Ayan na si Guerrero. Binigay kay Tico. Hoy, binigay kay Guerrero. Binatira sa Pinay. Naman yung Gutierrez. Maniplik, drive, station up, Suboy. Habulin niyo! 35 seconds. Ayan si Caballero. Binigay kay number 4. Ayan na, number 4. Sa tulay, naman na Divas. Bounce out! Number 4, sa tulay, Yun! 20 seconds. Maniplik. Ayan, huli yan pero. Sa tulay lang. Naman na number 4. Nice! Ganda ng rebound! 5 seconds. Huwag na pala, depensa lang yan. Ayan na Gutierrez. Basket pa rin. Ayan na lang sila. May go. Maniplik. Ay! Taka. 15 to shoot. Naluma. Basket 3 points. Bawi, bawi, bawi! Come on! Jope, kada ng bola. Bam-bam yun. Del Llope. Bam-bam. Sopira. 2 points. Bam-bam. Sabrat. Maniplik. Oo nga. Pinasa namin Del Llope. Wonderful pass. Obligasyon to Ortiz. 2 points. Ay, hindi na kasi pare. Del Llope. Del Pro. Del Llope. Dito sa team ko yan. Paano ba yun? Obligasyon. Sablay. Naman sa luma. Simple naman, di bumalik. Maniplik. Ayan si Maniplik. Pagkatawa ng isot. Obligasyon to Del Llope. Ay, nahula ko. Pag tumagal na siya. Sana pa nandito. Del Basa. Bex. Del Basa. Bilang sa bas. Nalabit. Naman sa luma. Sayang na. Jack ball. May lalo dito. Dito saksak. Si ball. Anak. Sabit. Sabit. May kapaw. Dali ba si? Sa Del Llope. Del Llope. Naman yung Ortiz. Ortiz. Pupersa. Dumira sa bulay. Naman yung Mabaral. Depensa! Ayan na. Nakuha pa rin. Agrot. Ayan na si Maniplik mo. Nice, nice. Ang dusty. Ortiz. Sablay. Obligasyon. Sablay. Naman yung obligasyon pa rin. Obligasyon. 2 points. Travis. Sa luma. Sumablay tuloy. Binati mo kasi. Maniplik. Meron bang batian? Ayan si Del Llope.
Kenya with drives. Uy, gago. Trabiling. Traffic violation. Ibang Cabra to Gutierrez. Gutierrez na. Buka. Gutierrez sa drive. Gutierrez. Sabi na yung naman yung lipas. Umaman. Sabi na yung obligasyon. Obligasyon. Paso kay Liope. Liope. Kay Liope. Bounce. Kay Liope. Paso. This fix. Or, ayun na. Si Berbasa. Sabi na yung nakalita din ba siya ng kanya. Obligasyon ng bola. Obligasyon ng kay Gutierrez. Ayun, Gutierrez. Gutierrez paso sa luma sa press. 3 points para kay Saluma. Kay Liope, paso obligasyon. Obligasyon binawa ng foul on jersey number 16. Saluma. Ibang bahay obligasyon. Paso kay Liope. Kay Liope. Ninagawa ni Saluma. Paso obligasyon sa press. Obligasyon! 3 points! Cabra to Saluma. Init mo ngayon, na-fuse yun To ah. Gutierrez. Gutierrez. Nawal Saluma. Kaya pinasya. Nawal Cabra. Cabra. Tumira. Sablay. Mula ni Gutierrez. To Saluma. Boy, steady with the line. Bola na. Wala na. Oh! Oy, kuha! Dito. Perez. Go, Harold. Paso. Ayun, sa mga pwede sa press. Sabi line. Outside. Ibabay na Libas. To Gutierrez. Gago. Focus sa sa'yo yan. Gutierrez pa rin. Gutierrez na. Problema. Wala. Nakawin na Libas. Libas sa Libas. Nice, Harold! Tropa yung dalawang. Yan. Paso rin ang Brete. To Guerrero. Binit-bit. Sa Brunei. Nakulitibo. Uy! Ayun na. Sa Brete. Nelson. You go out. Okay. Uy, Rumi, bakit yan doon? Asa na ba? Ako. Nag-road trip yun. Pumunta na pa rin ang yun. Nice! Umahan na sa Brunei. Guerrero Silik na Manila Divas. Sayang, sayang. To Saluma, si Maliglik. Ayan si Maliglik din ba? Sa Brunei na Manitibo. Kagat labi kasi. There's number 4. Huli daw kanina. Sagat labi daw kasi. Girona. To Perez. To Rica Brete. Rica Brete. Nabinawa naman yung Gutierrez. Ayan si Gutierrez. Pamandali na ang Gutierrez. Sa Brunei pa rin. Kahit anong effort sa Brunei. Guerrero. Paso Rica Brete sa 3. Rica Brete drives. Rica Brete race it up. So na ang Rica Brete. To Saluma. Saluma pa rin. Saluma sa 3. Sa Brunei. Na ang Rica Brete. Cabral. Pagkagsita. Asan, Harold? Saluma. Paso Maliglik. And the shoot. Maliglik sa 3. Sa Brunei. Saluma na ako ninawa. Nice, Harold. Go, Harold. Ayan si Devon. Nakawa na rin Saluma. Saluma kay Gutierrez. 2 points. Perez. To Devona. Paso Tibo. Tibo Persa. Mabangat. Bulata. Tibo agad. Bulata ulit. Nakamaligay. Nice! 2 Bottom points. up! Wala pa, di ko binibigyan yan. Buti. Binigay Saluma. Tumabrad. Saluma. Saluma drives. Ay! Good. Bulata. Bulata. Tabi. Bulit. Nice, nice, Miguel! Go, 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 go! Ayan si Rica Brete. Rica Brete. Oh, malayo. Offensive foul. Para kay Rica Brete. Sa Brete. Sorry, Miguel. 8:49. Ayan si Maliglig. Lumis natin. Pero may tawag na. 3 seconds.
against violation. Perez, Tugarin. Ang sabi? Kakapasok lang daw. Hindi ko mag-referee. And on the back to Perez, Tumalintik, and Tumalintik as well. Hindi na pilitin. Tumira, 2 points. Bawi na lang, bawi. And as Garin. Garin pa rin. Binigay kay Guerrero. Nice one! Gutierrez. Gutierrez. Terus aja lu masuk. Sebenarnya. Nice, Harold! Pas Sugari. Ay, Harold ako na Harold. Seidane. Nawali Mabran. Mabran 6. Outside. Warna biru. Parang! Sugari. Dari Pemira Nice 2 ball. points. Good. Saluma. Tumalintik. Tumira di Andres. Malakas pero pumasok. 3 points para kay Malintik. Ayun na si Garin. Garin. To Perez. Perez kumahan. Nice! Makalit pa rin. Gutierrez. Ayun na. Gutierrez. Ayun na. Basket 2 points para kay Gutierrez. Open. 1 minute. Ayun na. Ivo. Bimilaw mo yung bola. Perez. Tumira. Sablay. Talo na ako ng Ivo. Listen up. Sablay. Kaya pa rin. Sablay pa rin. Sayang! Abraham Gutierrez. 2 points. Hey! 35 seconds. Hindi ka pwede. Ayun na, David. Kuha ni Gutierrez. Umama. 2 points ulit. 25 seconds. Ayun na naman sila. Galit. Ayun na. Saluma. Ayun na. Nice, Garin! Papasa nila yan. 2 points. 15 seconds. Dennis! Malintik. 10 seconds. And si Malintik goes in. Pow! Nasa basket. Para Ortiz. Bola na ka pa rin. Bola doon. Sa kabila. Gutierrez. Si Malintik. Bawi! Villa Maria! Outside. Nagba-blackout na yung phone. Robot na ba? Oo. Sige naman na. Ortiz. Sablay. Yaris. Tungay Jobe. Six. Drives. Tumira. Sablay. Dapat na ikaw. Kumabran. Gutierrez. Obligasyon. Tugari. Paso Ortiz. 100. 2 points.